Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Ҳара ишәыдаагалоу апроект азырхоуп аԥшӡара иаҵоу амаӡақәа раарԥшра. Аԥшӡара аҭоурых ԥсра ақәӡам. Уи иааҳакәыршаны иҟоу зегьы аҿы ианыԥшуеит. Иаагозар узыршанхо аҭоурыхтә маҭәарқәа, аҩычара ахархәаратә ҟазара, амилаҭтә костиумқәа, уи иадҳәалоу атрибутқәа, аҵасқәа, ақьабзқәа. Иаҳгәалаҳаршәалоит еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы аԥшӡара ныҟәызгоз аҳәса хазынақәа рыԥсҭазаара. Нас урҭ аҟазареи амодеи рҭоурых аҿы рышьҭа шаанхаз атәы. Арҭ атемақәа дырзааҭгылоит асахьаҭыхҩы, амодельер, аԥсуа костиумҵаҩ Эльвира Арсалиа. Есымзатәи ҳдырраҭара «Аԥшӡара амаӡаҿы» лара иаҳзаалыртлоит ари аилкаара иаҵоу амаӡақәа. Аҩычара ахархәаратә ҟазараҿы акостиум ихадароу аҭыԥ ааннакылоит ҳәа азгәарҭоит аӡәырҩы. Аха иахьа ҳара ишәзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп аԥшӡара иузаҟәымҭхо иадҳәало, ауаҩытәыҩса инапала иаԥиҵо, ижәытәӡатәиу аҟазара хкқәа руак. Амилаҭқәа аӡәырҩы рҿы иара аҳәса ракәын знапы алакыз. Урҭ амаҭәарқәа рыԥшшәи, нас ирныз орнаментқәеи рыбзоураны аусумҭаҿ иаарԥшын уи зтәу амилаҭ ркультура. Ҳара ҳазҿу аҟазара хкы анышәаԥшь аус адулара ауп. Анышәаԥшь аԥшаара злауадаҩымыз ала, ари аҟазара хкы иаразнак ирылаҵәеит ауаажәлар. Европеи, Азиеи, Кавкази еиуеиԥшым археологиатә ԥшаарақәа раан ишьақәыргылан арҭ амаҭәарқәа ҟазҵоз хымԥада аҳәса шракәыз. Археологиатәи етнографиатә ҭҵаарақәа ишаҳдырбо ала, урҭ ирныз орнаментқәа анашанатә дыргақәа аанарԥшуан ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҟазара адунеи аҿы 19-тәи 20-тәи ашәышықәсақәа раан анышәаԥшь аус адулара акыр аԥыжәара иауа иалагоит асахьаҭыхыҩцәа дуқәа рыбжьара. Убас 1878 шықәсазы анаҩс еицырдыруа иҟалаз архитектор Гауди акерамикатә зауад аиҳабы Мануел Висенс иҟнытә иоуеит аҿаҵа, даҽакала иаҳҳәозар, аусутә. Уи иҭахын иаԥхьаҟа иргылараны иҟаз аҩн ду аҟны анышәаԥшь лахь аҳра аԥиҵарц. Аиашаз, Гауди илиршоит анаҩс еицырдыруа иҟалаз ашедевр Каса Вискенс аԥҵара. Уи Барселонеи нас адунеи зегьтәи аҭыԥ ԥшӡарақәеи ирхыԥхьаӡалахеит. Иазгәаҭатәуп акерамикатә декори аргыларатә конструкциақәеи акырӡа ишеизааигәаз. Иара аргылаҩцәа ракәзаргьы, иаразнакы ирзеилкааӡомызт аргылара ахьхыркәшахози адекор ахьалагози. Иахьакәзар, ари аҟазара хкы акыр аинтерес рзацуп аҳәса рымацара ракәымкәан, ахацәагьы. Урҭ рҟазара аҳәаақәа ирҭагӡаны, даҽакы иаламҩашьо ашедеврқәа рыԥҵарала адунеи дырԥшӡоит. Иахьа уажәраанӡагь Кавказ абас еиԥш ҳәамҭак еиқәханы иҟоуп. Ҽнак зны аԥхьаҟатәи зыԥсҭазаара иазхәыцуаз, аӡиа ахьықәтәалаз арԥыс илаԥш иааҵашәеит иааигәара анышәаԥшь иалахәмаруаз ахәыҷқәа. Усҟан иаргьы убас еиԥш агәазыҳәара иоуеит анышәаԥшь иалхны маҭәарк ҟаиҵарц. Иагьаԥиҵоит аирыӡ. Убри инаркны анышәаԥшь аус адулара инапахьы иааигоит. Анаҩс иара ари аҟазара хкы ирҵоит иқыҭауаа. Аха уи еиҳарак изықәҿиоз аҳәса ракәын ҳәа иԥхьаӡан, дара еиҳа аԥсы ахаҵаны ирԥшӡан иҟарҵон еиуеиԥшмыз аирыӡқәа. Аҳәамҭа ишаҳәо ала, раԥхьаӡа акәны анышәаԥшь иалху амыругақәа аҳәса иаԥырҵо иалагоит Дагесҭан. Убри алагьы еицырдыруа иҟалаз акерамика лахь аҭоурых ахы ыҵнагоит Дагесҭан. Анаҩс Кавказ зегьы иалаҵәоит. Аҩыџьара ахархәаратә ҟазара хкқәа рҟнытә еснагь реиҳа ижәытәӡатәиу, насгьы аҳәса еиҳа ирыцааиуеит ҳәа еснагь иԥхьаӡан ақәҵара, ахахара, абақәа хкы рацәала рышәра. Иара убасгьы анышәаԥшь аус адулара. Акерамика ишаҳҳәахьоу еиԥш, раԥхьаӡа знапы иаазгахьаз аҳәса ракәын. Дара иаԥырҵон аԥшӡара амаӡақәа згәылаҵәахьоу амаҭәарқәа. Анаҩс еиуеиԥшым аԥшаарақәа раан археологцәа ирԥыхьашәон амилаҭцәа зыҟәнызеи аԥшӡара згымзи аҟәарҷақақәа. Нас шықәсыла дара урҭ ҭырҵаауан. Ишдыру ала, аҳәса рнапкымҭақәа еиҳа ижәытәӡатәиу аамҭахь иаҵанакуеит. Уи акәхеит, иахьа уажәраанӡа ижәытәӡатәиу амаҭәарқәа рҭыжьра аиҿкаара анаҩсангьы урҭ аҩычараҿы ахархәара зрымоугьы. Иаагозар, ақалақь Балхара убас еиԥш аԥҟарақәа шьақәыргылан, ахаҵа изы анышәаԥш аус адулара азин имызхуаз. Ус иҟан ааигәанӡа. Уи арҵабыргуеит абас еиԥш ала изықәныҟәоз аԥҟарак. Иаҳҳәап, хаҵак анышәаԥшь аус шадиулаз гәарҭар, ӷарабзак аҳасабала иҩны фҩык ауаа мҩахигон, урҭ ашьтәа рыцәшьны пату рықәиҵар акәын. 19-тәиу анышәаԥшь аҩычара акраамҭа Кавказ еиқәырханы аагара уи ари аҟазара-хкы аҭоурыхтә қәҿиараз ихымԥадатәиын. Аҳәса иртәыз ари аҟазара-хкы анаҩс аџьармыкьахь анагара азин рырҭон. Анапҟаза атрадициақәа рҳәаа дҭымҵӡаакәа еиқәлырхон ажәытәтәи ахаҿра, уи алагьы ахылҵшьҭрақәа имырӡакәа иааргон арҭ еиуеиԥшым аирыӡқәеи егьырҭ анышәаԥшь лыхьқәеи. Ҳаамҭазтәи аҟазараҿы аҩычареи адизаини архитектуреи инарывагылоу аҭыԥ хада ааныркылоит анышәаԥшь иалху амилаҭтә хаҿра змоу амаҭәарқәа. Акерамика иахьа аус адырулоит асахьаҭыхҩцәа дуқәа, анкьеиԥш, ахацәеи аҳәсеи ҳәа еилых ҟамҵакәа. Еицырдыруа акерамика аус адулаҩ, 19-тәиу аскульптор Ева Цеизель 2009 шықәса рзы 100 шықәса зхыҵыз, изылзыршаз асахьаҭыхҩы-акерамист иаҳасаб ала анышәаԥшь иалхны апоезиа аԥҵара иазгәалҭон: аҟазара ауаҩы ацәаныррала дыхнахуазароуп, аинтеллектуалтә лкаақәа рыҟаҵара аасҭа. Ари аҟазара-хкы ҳаналацәажәо узреиҩсӡом уи ҷыдала иадҳәало ауаа рыхьӡқәа. Иҟоуп абас еиԥш асахьаҭыхыҩцәа, зусумҭақәа рҿы аҩычара ахархәаратә ҟазара атрадициақәеи иара убасгьы амилаҭ культура ахаҿреи ибзиан аарԥшра зылшо. Ус еиԥш иҟоу асахьаҭыхыҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп даҽаӡәы иламҩашьо, зхатә автортә стиль змоу, зҟазара ҳараку, зусумҭақәа аԥсуа милаҭ хаҿра зныԥшуа асахьаҭыхыҩ ду Валентина Исмаил-иԥҳа Қәырқәымал. Уи лҩызцәеи лҟазара абзиабаҩцәеи Лиалиа ҳәоуп ишларҳәо. Атемақәа сара ирацәаны, хкы рацәала иаазгоит, са сабшьҭра сымоуп, аҿар рыԥсҭазаара иазкугьы сымоуп, акәашароума, нас убырҭ ԥшшәылагьы, форма рылагьы, даҽа дунеихәаԥшра даҽакуп. Лиалиа Қәырқәымал лусумҭақәа уанрыхәаԥшуа, аԥхьа иуҳәар алшоит урҭ уиаҟара амилаҭтә ҟазшьа аадырԥшӡом ҳәа, аха уи раԥхьатәи гәаанагароуп. Анаҩс лара лҟазара ҭҵаауа уаналагалак, ибзиаӡаны иубоит асахьаҭыхҩы лусумҭақәа аԥсуаа ркультура акыр анырра шанаҭаз, урҭ шаарԥшу еиуеиԥшым асимволқәеи аԥшшәқәеи рыла. Лиалиа акыр шықәсқәа ирылагӡан илылыршеит асахьаҭыхраҿы ҷыдала лхатә стиль аԥҵара. Уи аарԥшуп асахьаҭыхҩы лхатәы дунеи иагәылган иаагоу лусумҭақәа рҿы, анышәаԥшьлыхь, аграфика, мамзаргьы аскульптураҿы. Асахьаҭыхҩы лусумҭақәа ҩычоуп 19-тәиу еиуеиԥшым орнаментқәеи, аиреи аизҳареи рсимволқәеи, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рсахьақәеи рыла. Урҭ аелементқәа ирымаз 19-тәиу рҵакы рцәыӡзаргьы, иахьатәи аамҭазы дара аҟазараҿы лассы-лассы иаҳԥылоит. Лиалиа аҟазара амҩа данықәла раԥхьаӡа асахьаркыратә аиурҭа аскульптор изанааҭ алхны дҭалоит. Анаҩс уи қәҿиарала ианхлыркәша, асахьаркыратә керамика азанааҭ ала асахьаҭыхратә академиагьы далгоит. Уи ашықәс инаркны мышкы дымтәац, лыԥсҭазаара зегь ззылгаӡо аҵара аԥҵамҭақәа аус рыдымулакәа. Изныкымкәан Аԥсни, нас уи аамҭази лхатә цәыргақәҵа еиҿылкаауан. Убас иаагозар, Урыстәыла, Италиа, Франциа, Ҭырқәтәыла, Германиа, Прибалтика аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы лусумҭақәа цәырыргахьеит. Уи лаԥҵамҭақәа ыҟоуп адунеи еиуеиԥшым амузеиқәеи ахатәы коллекциақәеи рҿы. Лиалиа лусумҭақәа акыр еиуеиԥшым. Лара илгәаӷьуеит имариам, еинымаало ҳәа уаҩ игәы иаанаго аԥшшәқәеи амаҭәарқәеи реилагӡара. Лара лаԥҵамҭақәа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп «Моя Абхазия» ҳәа захьӡу, еиуеиԥшым адыргақәеи икьаҿу асиужетқәеи рыла иҩычоу. Иуҳәар алшоит уи аусумҭала Лиалиа зхатәы дунеи змоу сахьаҭыхҩуп ҳәа. Ну, нас, уи сара убыс сазхәыцуан аибашьра ашьҭахь. Абри апланета, нас, апланета гьежьын иаҳа ҳҳәынҭқарра ихәыҷуп, аха убриаҟара иҭбаауп. Аԥсны иқәынхо ажәлар роума иара Аԥсны иуникалтә аҳәынҭқарроуп, иаша азыҳәан зегьы ҳадгыланы аус ҳазеицур. Убысҟан сара нас темас избеит, уи иара абарҭ ашарқәа ирацәаны иҟоу исымоуп. Акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа ирацәаны исымоуп. Убарҭ рахьынтәи нас акы аҟны «Сара сыԥсны» ҳәа иахьӡҵаны иҭысхуаз аҟны уа нас асиужетқәа рацәоуп. Ҳара аԥсшьара бзиа ишаҳбо еиԥш, аԥсацәа ҳшьа иалоу аԥсшьара бзиа уа иарбоуп, нас аԥсабара рбоуп, ҳа ҳҟны иҟоу аԥсаатә аԥстәқәа, абна аԥстәқәа, аҩнатәгьы убыс ирацәаны, нас сара абалет бзиа избоит, нас абалет аҟынтәигьы асиужетқәа ыҟоуп. Иҟоуп Лиалиа лусумҭақәа аԥсуаа ажәытәтәи аамҭаз рыԥшӡара, рҭеиҭԥш, анаҩсангьы рыԥсҭазаараҿы изыниахьаз ахҭысқәа зныԥшуа. Асахьаҭыхҩы лабдуи ландуи рыԥсҭазаара еснагь интересс илыман, арҿиаратә гәазԥыҳәарак лнаҭон урҭ рхаҿсахьақәа раԥҵара. Иҟалап Лиалиагьы ас еиԥш агьама бзиа ахьлоуз лабду ибзоуразар. Уи ианиаамҭаз иусура ацәамаҭәа иадҳәалан, абақәа ахьырҭиуаз адәқьан ду деиҳабын. Уахь имҩахыҵуан амода иацныҟәоз аҭыԥҳацәа зегьы. Ирҳәоит, уи аҭаацәара даналалаз ичараҿ аишәақәа зегьы абырфын шкәакәа иалхыз абақәа рыла ихҟьан ҳәа. Усҟантәи аамҭазы ас еиԥш аԥшӡара аԥҵара зегьы ирылшомызт. Уи алагьы еиҿурԥшыр ҟалоит иахьа иаҳгәалаҳаршәахьоу еицырдыруа асахьаҭыхҩы Ева Цеизали Лиалиа Қәырқәумали рҟазара аҷыдарақәа. Ева лаб Александр Штрикергьы абасратә фабрика деиҳабын, аԥшӡара адунеи аҿы аилкаара бзиа иман. Аҵара санҭала инаркны абри ахәыҷқәа ртема, аҿар ртема иаҳа иалсхуан аԥсҭазаара аҟны ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа иреиӷьу аӡәгьы дыҟаӡам адунеи аҟны, ииашаҵәҟьаны абри ахәыҷы иеилкаара уи цәгьоуп, ани аби ракәхап деилызкаауа, аха абарҭ ахәыҷқәа убриаҟара сара атема исзааигәоуп ахәыҷқәа. Ӡәыр са санхәыҷызгьы абри ақыҭаҟны ӡәыр дыҟазар ахәыҷқәа зегьы рыма зегьы сыман саауан са. Зегьы аҟазара аҟны сара зегь раԥхьа дсыргылоит ахәыҷы, ахәыҷы анаҩс ауп аҟазара дуӡӡа анцо. Иарбанзаалак са сызлахәаԥшуала, ахәыҷқәа уамашәа, уамашәа урҭ рпластика, урҭ рцәажәара, абри рхатәы дара азакәан рымаӡам, ахәыҷы азакәан дықәныҟәаӡом азоуп абри ахәыҷқәа русумҭақәа цәыргақәҵа абри ианықәдыргылогьы абри ахақәиҭра дуӡӡаны имоуп ахәыҷы. Иҟаиҵо, абри аԥшшәы ииго, уи аду изгаӡом, ани азакәан здыруа аду иҟны ицәгьоуп цәгьала. Азыҳәан абри ахәыҷтәы ахатәы, дара рхатә закәан хәыҷқәа рымоуп ахәыҷы. Лиала лҟазараҿы аҭыԥ хада ааннакылоит афольклор атема, ҿырԥштәыс иаагозар, Саҭанеи Гәашьа уҳәа аԥҵамҭақәа рацәаны. 70-тәи 80-тәи ашықәсқәа рзы лҩызцәа асахьаҭыхыҩцәеи лареи афольклор иазку атемала иаԥырҵоит «Ашьабсҭа аԥа Ҷамхәы» ҳәа асахьаркыратә панно. Уи аԥҵараҿы илыцхраауан Аҭар Мацхарашвили, Славик Қәырхәмал. Аҭар Мацхарашвили иқәҿион аԥшӡара аԥҵара, насгьы амилаҭ ркультура инарҵаулан ауаҩы изнагара. Аҟыбаҩ ҷыда злаз асахьаҭыхҩы Аҭар аԥсуа костиум аӡыргара знапы алакыз аҟаза хазына Лиала иара изы дагьҭынхаҩ гәакьан, дагьырҵаҩын. Анаҩс урҭ ашықәсқәа рзы зныкымкәа аусумҭа ҿыцқәа аԥырҵоит аԥсуа фольклор атема иазкны. Асахьаркыратә панно «Нарҭ Сасрыҟәа» аԥҵараҿы Лиала дрылагылан лара лҩызцәа, асахьаҭыхыҩцәа Валери Гамгиа, Славик Қәыркәмал, Сергеи Ҵәыџь ҳәа. Саҭанеи Гәашьа атема заазгаз убриоуп, Нарҭаа репос аҟынтәи заазгаз убриоуп, нас асахьаҭыхҩы дарбанзаалакгьы имоуп иара ииҭаху, далихуеит, аперсонажк далихуеит, абри асцена шыҟоу еиԥшоуп, нас асахьаҭыхҩы игәаанагара аҟынгьы иара иперсонаж. Сара аперсонажс нас Саҭанеи Гәашьа дызгеит, уи илеиԥшқәа аԥсацәа, аҳәса бзиақәагь ҳамоуп, аԥшӡақәагь ҳамоуп, аҿаргьы ыҟоуп. Нас уахынла данцоз абри лышьҭахь абри лҿы лырбаӡомызт. Дарбанызаалак асахьаҭыхҩы иԥсҭазаараҿы иҟоуп ихадоу усумҭак. Уи иабзоураны иара иҟазара азхаҵахоит. Лиала ус еиԥш иҟоу лусумҭақәа иреиуоуп «Аҽуаа хәыҷқәа» ҳәа захьӡу. Ауаҩы ари аԥҵамҭа данахәаԥшуа, ихаҿсахьа аччаԥшь ықәлоит. Иара убасгьы ихәыҷра ашықәсқәа рахь дырхынҳәуеит. Ари аусумҭа ақәҳаракны иршьеит Вильниус имҩаԥысуаз Асовет Еидгыла зегь злахәыз ацәыргақәҵаҿы. Иахьа ари аусумҭа ҵәахуп Аԥсны аҳәынҭқарратә галереиаҿы. Акерамика аҟны, акерамика нас, акерамика аҟны убриаҟара нас ауаҩы иалихуа аматериалқәа иоуеит ирацәаны, уи аформа аҟноума, уи абри аԥшшәыла угозар, нас иара абри акерамика ахьыҟоу азауадқәа рҟны нас асахьаҭыхҩы убри имазароуп аҭыԥ, урҭ азауадқәа рҟны аус иулароуп, уеизгьы-уеизгьы имушьа иауӡом. Уа дара ртехнологцәа рымоуп, уажәы асахьаҭыхҩы дтехнологӡам, аха иара убранӡа абарҭ иусумҭақәа рыла дышнеиуа, иара атехнологиа иара ахалагьы дазааигәахоит, ани аӡәы итехнологиа ииҳәо, уи ас ҟаҵатәуп, аԥшшәыла ас игатәуп, ас игатәуп ҳәа, сара ианакәзаалакгьы сахәаԥшӡом. Убри амҩа са сныҟәаӡом, абри дара атехнологцәа иҟарҵаҵәҟьо. Есымша ацныҟәаҵәҟьа уалагар, усҟан аусумҭаҟынгьы убо иҟалоит абри аԥсыҽрақәа рацәаны. Азыҳәан експеримент, абри експеримент нас акерамика аҟны аума, адизаин аҟны аума, иахьакәзаалакгьы ахы иақәиҭны, ихәыцшьа, ахудожник ихәыцшьа, асахьаҭыхҩы ихәыцшьа даҽакы еиԥшымзароуп. Азыҳәан ауп абри, нас, аусумҭаҟны иарбанзаалакгьы ихьшәашәахаӡом аусумҭа, арҿиамҭа иԥхазароуп, арҿиамҭа ԥхарц азыҳәан ухы уақәиҭзароуп, абри ахәыҷы ихы дшақәиҭу еиԥш, убас асахьаҭыхҩы ихы данақәиҭу, иаҳа изааигәаханы. Абар уажәшьҭа 10 шықәсақәа раахыс Лиала лҟазара хкы азы иаԥылҵоит иблахкыгоу амаҭәарқәа. Иԥшӡоу амаҭәарқәа ауаҩы иаҳа игәалаҟара шьҭырхуеит, абас еиԥш иҟоуп лара лфилософиа хада, уи лыԥсҭазаарагь зегь ззылгазгьы уи ауп. Ари аҟазара ахырхарҭа акыр ахылаԥшра ҷыда аҭахуп. Лиалиа лнапала иаԥылҵо қәызмаӡам амаҭәарқәа реиԥш. Насгьы иахәҭоуп ари ажанр еилкааны азнеира, ҳаҭыр ақәҵан аиқәырхара. Уи азын ихымԥадатәиуп амеценатцәа, дара роуп изылшо акультура ацхыраара аҭареи аҟазара аиқәырхареи. Иҳаҩсхьоу ашәышықәса алагамҭаз Урыстәылатәи аҳкәажә, асахьаҭыхҩы, имольер Мариа Тенишева амеценат, арҵаҩы, илылшеит лхатәы ҟазарҭақәа раԥҵара. Уаҟа хырхарҭа рацәала асахьаҭыхыҩцәа аус руан. Урҭ абрамцаз иҟазарҭақәа иаарыдҩыло иҟан уҳәар алшоит. Жәаҳәарада, ибзиоуп ауаа ианрылшо аҟазараҿы ижәытәӡатәиу атрадициақәа ирҿыԥшны иҿыцу аҟазара аԥҵара. Нас асиужетқәа рнаҩс, наҟ-наҟ азыҳәан нас Аԥсны иаԥеиԥшу цәаныррала асахьаҭыхҩы идыруеит иаҳа. Сара сгәы иаанагаҵәҟьоит, аиашаз, абри ҳа ҳҳәынҭқарра хәыҷы адунеи ахьынӡаназааӡо Владислав Григори-иԥа иааигаз ахақәиҭратә иара иҟаиҵаз, убри инагӡахароуп, инагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥшӡара бзиа зымбо милаҭ дыҟаӡам, аԥшӡара бзиа зымбо. Аԥшӡара убриаҟара, дарбанзаалакгьы ауаҩы дцәгьа иакәзаргьы, ауаҩ бзиа иакәзаргьы, уи аԥшӡара ихнахуеит иарбанзаалакгьы. Уи аҟазара аҟноума, уи акәашара аҟны, аҟазара иаҳгозар акәашара аҟноума, ну, асцена ҳҳәап, асцена аҟноума, нас аҿыханҵа аҟноума, аскульптура аҟноума, уи аԥшӡара, апластика, уи нас, са сшазхәыцуа убриоуп, апластика бзиа еиҳау ахәыҷгьы еиликаауеит, абри акагьы, аҵара змамгьы еиликаауеит, адуцәа усгьы еиликаауеит аԥшӡара, сара ус сахәаԥшуеит аԥшӡара. Акерамика ари аҳәса рнапала иаԥырҵоз аԥшӡара ауп. Уи асқьышықәсақәа ирцәынханы, хәырџьаҳак аҳасабала иахьагьы ауаатәыҩса ирзеиҭанаҳәоит амилаҭ рҭоурых даҽа маҭәарк аасҭа. Иара иахьагьы ари аҟазара хкы актуалра шамац иаанхоит. Валентина Хәырхәмал лусумҭақәа рҿы акәзар, ажәытәтәи аҿартәи аамҭақәа еиқәҿырҭуеит. Ауаҩытәыҩса ҭоурых уи аԥшӡара иахыҵхырҭоуп. Анаҩстәи ҳдырраҭарақәа рҿы ҳара дырҩегьых ишәзеиҭаҳҳәалоит адунеи аҿы иҟалахьоу ацәырҵрақәа ртәы. Ҳҭоурых бзиа ижәбала, аԥшӡара амаӡақәа аашәыртла.